Trochę się zrobiło zima, ale mnie to w ogóle nie przeszkadza. Zaraz sam przyjdzie Janusz i wam powie coś ciekawego, a jo idę na lody Brawita. Pamiętajcie, i na podzim, i na zima, i na wiosna, i na lato lody Brawita są fest dobre. Lecę pokosztować. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili! Jadymy na Połomia do Krysu Wodzisławskiego. Znów trafić się ze zacnym gościem i pokazać śląskie gospodarstwo. No toż zobaczcie, jaki landschaft. Majs po prawej, ale i majsa jeszcze zobaczycie dzisiaj. Co tu jadymy, Rostomili. Są w Połomi na gospodarstwie na Górnośląskim gospodarstwie rolnym, a ze mną mój zacny gość. Witam Janusza Wity. Janusz, witam was, witam. Połomi w moim gospodarstwie. Ja. A to Sebastian Paweł gość, ale to gość, to wyście są goście, a ja to gospodarz. Ja jeszcze dodam, że to jest Wielki Ślązok i jak już jeden filmik był, to sobie tam kuknijcie o lodach, tam godą z Januszem, godą co to jest za człowiek. Polecam ten filmik, tam się dowiecie. Tak jest. Tak was pięknie witam u nas w Połomi, na granicy ze Świerklanami, na granicy powiatów. Powiat wodzisławski, powiat rybnicki, ziemski powiaty oba, ale oba na Górnym Śląsku, samym, no myślę, że możemy tak powiedzieć centrum, sercu bardziej, jak powiedział, Górnego Śląska, prawda? No i tak jak Sebastian zapowiedział, chcielibyśmy przedstawić dwa słowa, powiedzieć o rolnictwie. Ja, bo ja jeszcze dodam, bo że mocka ludziów godo, że tu są ino gruby, no ja no widzimy tu gruby, wam pokazywał hołdy, to też jest prawda, ale że czarny luft, maraz, ale to nieprawda, bo większość na Śląsku jest zielonego, prawda? Na szczęście. No. Na szczęście, bo jakoby my żyli, prawda? Bez roślin, bez przyrody, my są częścią natury, bo my no, nie przeżyli ani dnia. Także całe szczęście mamy tego dużo. Troszeczkę gospodarzymy tak nie zawsze odpowiedzialnie, bych powiedział, ale no bo będziecie to widzieć też w większych miejscach, jak tam przy polach się to zmienią, ale no na szczęście mamy także tutaj choćby. Mamy te pola poprzetykane tymi chałupami, bo to były kiedyś gospodarstwa jakieś takie małe, nazwijmy to chłoporobotnicze, tak, kiedyś było takie pojęcie za czasów jeszcze komuny, ale to się wzięło jeszcze prędzej, bo to pierwej jeszcze za Wilusia ludzie dostawali, albo już tam mieli z pokoleń jakieś tam działki gospodarstwa i albo wyżyli, albo nie. Przeważnie chodzili do roboty, czyli pora tych jutrzyn mieli i na tym gospodarzyli, a ku temu chłop chodził na gruba albo do huty. Na przykład starzyk sam stąd chodził na Paruszowiec, 13 km. Dzisiaj nie do pomyślenia. No, długo to nie trwało, na szczęście nie musiał tak kwest długo chodzić, ale co przeżył, to przeżył. Ja. Także tak to wyglądało od pokoleń, no a teraz się to zmieniło, rolnictwo się też zmieniło, bo to już my są cały czas pod presją globalnego świata i kierunku polskiego i nie inno. No i trzeba się jakoś ku temu dostosować, także próbujemy, nie zawsze to wychodzi, no ale próbujemy jakoś to ciągnąć. To też ma znaczenie, czy się to komu podoba, prawda, czy temu przaje, bo to jest taki no życie troszeczkę jednak nacechowane jakimiś tam... Mocka ludzi odchodzi od tego, nie? Woli iść robić do jakiejś firmy niż na gospodarstwie. Ja widzę taką tendencję, znam takie persony. To statystycznie to się fest potwierdza, bo to rocznie to, no nie wiem wiele na Śląsku, ale w całej Polsce to w tysiącach idzie liczyć, wiele rocznie wypaduje gospodarstw, co już przestawają
gospodarzyć. No to ktoś oczywiście przejmuje, tam albo najmuje sąsiad, albo tam drugi, albo trzeci i dali to gospodarzom, no ale te jagodomy to się mieni, wszystko się zmieniło, no bo też ten rynek się zmienił, prawda? Już nie chce się tak schylać, ciężko robić, a nie zawsze te maszyny idzie zastosować z rozmaitych powodów. Nie styknie na nich, nie ma możliwości technicznych, no przyczyn jest dużo, by szło długo o tym rozprawiać. Ale może dwa słowa o tym gospodarstwie właśnie, co tu mamy? Trafiliśmy tu Pawła Poloka, to pewnie wszystkie Ślązoki znają, niech się są przedstawi. Ja się przedstawiać nie muszę, ja no bardziej by chciał przedstawić ta gospodarka, która za mną je, to jest gospodarka Witów. Ja się nazywam Paweł Polok, ja sam przyjeżdżam tak i po mleko, i po syr, a dzisiaj bez cufal się okazało, że mamy pigwa, że jest sezon na pigwa. Trochę wartko, tak po mojemu, no ale widocznie tak te klimatyczne zmiany jakieś tam rzekome czy nie są i ta pigwa mamy warci. Ja by to najchętniej wziął wszystko, no jeszcze nie wiem czy mogę, to się za chwilę spytam. Na razie ładuję do tej taszy i to mam tak, poła tej taszy będzie do mojej mamy, druga poła będzie do mamy od mojej żony, czyli do teściowej, bo ona jest z Torunia, czyli ona jest teściowa. Po naszemu szwigermuter, ale ona jest z Torunia, to jest teściowo. Jak ja idę do piekorza, to biera 3 żymły i 1 bułka. do teściowej. Ja ładuję pigwa, a cała reszta tej gospodarki to już będzie przedstawił kto inszy. Ja. Bez to, że mnie trafili Pawła, to on nam poopowiadał, ale Janusz, ja cię też zaproszę tu na... Ja was nasłuchał, co to opowiadacie o rolnictwie, ale no to myślę, że Paweł tu jako stały bywalec, mogę powiedzieć, przyjaciel, sporo umie powiedzieć, także godaj. To co widzicie za mną to są krowy oczywiście. Jak krowa tak wyciąga pysk, to jest ponoć nerwowo, więc zaglądajcie, czy nie wyciąga pyska, czy jej nie nerwuje. Te biało-czarne właty to rasa holsztyńsko-fryzyjsko, a tam ze zadku te co leżą, to zwane jerseyki, one dawają takie fajne tłuste mleko. Jakby ktoś chciał tłuste mleko, a tłuste mleko jest fest ważne w diecie każdego człowieka, jak każdy fet, jak każdy tłuszcz, bo jest nośnikiem witamin. Więc polecam tłuste mleko od jerseyki. A jeszcze takie... Ale trzeba powiedzieć, przepraszam Cię Sebastian, że do wszystkich tego mleka od jerseyki nie styknie, bo one są nie dość, że no dwie, to jeszcze mają trochę mniej niż te drugi czarne, także to trzeba podzielić, trochę od jerseyki, trochę od tej czarnej. A jeszcze takie pytanie, bo ja jako laik, hop z miasta, nie? Ze Katowic, 27 lat w Katowicach, wprawdzie na Ochojcu, ale tamto te rogi już i tak wszystko się połączyło. Czemu one te rogi mają przycięte? Jak to jest? Paweł, Ja może takie głupie pytania zadawam, ale ja się na tym nie znam. No to jest stara zasada, czemu w nosie człowiek ma ta przegródka, żeby się kozy rogami nie bodły. I to powiedział Paweł, jak temu jest, to znaczy one się trochę bodą, bo widzicie, one są spuszczone, nie są uwiązane te krowy, one u nas chodzą luzem w tym pomieszczeniu i potem do dojenia ich kluza, a jak krowy bardziej nerwowo, no to tej drugiej dugnie, po bodzie ją, no i może też i zrobić krzywdę, bez żeśmy to utli te rogi, żeby wyeliminować no, te ryzyko, No a są już takie rasy, co są całkiem bez rogów też. My ich jeszcze nie mamy, bez tego my uznali, że będziemy ucinać, a małym cielętom też będziemy zapobiegać, żeby te rogi rosły. To jest taka metoda specjalna. Ale są też takie rasy w Ameryce, które mają taki srogi rogi, jak mogę tak powiedzieć. Jakbyście się załączyli jakiś inszy kanał i wpisali taki amerykański krowy, tam w Teksasie, są te rychtyk kowboje, to wam wyjdą krowy ze srogimi rogami. I nie trzeba jechać do Teksasu nawet, bo tam są troszkę inaczej, ale one mają fest wielki te rogi. Ale tu kąsek za autostradą jest taki gospodarz, co ma bydło szkocki. Bo I one mają te rogi też taki wielki. teraz troszkę o roślinach, ja? No, rośliny... Już po żniwach to może w niedobrym momencie my przyjechali, no ale musimy o tym opowiedzieć. Przyjedziecie zaś.
przyjadymy zaś. To ja eno chcę dodać, że no mamy taką pora roku jako mamy. Jo co prawda jest w krótkim rękowie, ale jo jest ponoć taki dość gorki. Zawsze im wszyscy gadają zawdy, że runa już jest zima, ty jest jeszcze w krótkim rękowie, ale tak richtig już mamy pod zim. Te pole za mną wygląda tak jak wygląda, bez to, że już właśnie mamy polecie po małych żniwach, po wielkich żniwach, a o szczegółach to już powie Janusz. Te pole już mamy zaorane, bo będziemy tam siać. Tutaj mam zaplanowane tu, tam za drugą, po drugiej stronie chałupy i jeszcze na jednym polu tam, no dzisiaj nie dojedziemy, bo popadało, jęczmień zimowy. To jest też roślina, która może być albo na futer, albo do jedzenia do ludzi. Są też już odmiany browarne zimowego jęczmienia, że zastosowań ma dużo, a ma też taką przewagę, że się ją prędko zbiera, tak jak Paweł tu padał, małe żniwa, to się tak godą żniwa takie rozbiegowe na początek, czyli najpierwsza roślina, która się zbiera ze zbożowych, to jęczmień ozimy. I tego chcemy zasiać, no powiedzmy, że 4 hektary, 4,5. Potem po zbiorach kukurydzy jeszcze, majzu, który został na ziarno, bo na kiszonka już my pozbierali. Będziemy siać pszenica. No i na wiosnę obejrzymy, czy jeszcze nam zbydzie kaj zasiać lipina. W tym roku my tak mieli i taki rośliny uprawiamy. Nie ma to taki klasyczny płodozmian norfolski, ale chcemy go tak robić, żeby rośliny się mieniły, żeby nie było monokultury, bo to jest ważne, żeby ziemia żyła. A jeśli chodzi o... ja, proszę. Ja muszę to powiedzieć, bo ja się już zbieram chyba za 2 minuty. Janusz, jakbyś miał do wyboru ten jęczmień na te piwo i nie na piwo, to weź ten na piwo. Już mam kupioną odmianę i to nie ma browarną. Ale Za nie skoro żech przyjechał, niestety. Ale jakby, ja mam taką uwagę do naszych widzów, jakby komu zbywało browarnej odmiany, to ją mogę przygarnąć. niż byś to do tego piwa przyszedł, to by to trochę potrwało. Cóż to dobra, to piwo. Dajcie piwo i my są kwita. Lepsze rozwiązanie. A insze jakieś zboża, resztę, tak jak się go dało na żyto, nie, łobiele, to tak się go dało kiedyś na pszenica, Wiele poganka. na wszystko. Poganka się, tu była poganka zasioto na poplon, poganka, gryka po polsku, Ja. czyli taka roślina, co pięknie potem biało zakwitnie. To siejemy na poplony, czyli co to jest poplon, prawda? Zbieramy roślina, ta główna pszenica tu była, wartko to uprawiamy i zasiejemy no choćby ta poganka czy ta lipina właśnie, po to, żeby ta gleba, ta ziemia, tak jak powiedział, żyła, czyli była odżywiona, miały tam te wszystkie organizmy co trowić. Łyński rok my sioli resz, ale uznaję, że to u nas nie ma najlepszy pomysł, wychodzą insze łobiela lepszy, bez też reżymy latoś nie będziemy siać. Inszych też nie potrzebujemy. Nie? Tu siejemy to, co idzie zagospodarować, czyli sprzedać albo sfutrować u nas, na co jest popyt, także tego nam stykniemy. Nie mamy za dużo pola, mamy około 25 hektarów, z czego 5 hektarów obrobimy łąk, no i to tu się bardzo za dużo nie popłochło. Dużo się u nas, w naszej okolicy też rapsu. Potem na wiosnę pięknie żółtnie, jak zakwitnie, pszczoły mają uciecha, ale ja nie sieję rapsu, bo no za mało pola mamy. Słoneczniki to chyba niepopularne na Śląsku, nie? Już zaczynają być, jakbyście jechali do gminy Krzyżanowice, ostatnio widział, wielki szlok pola ze słonecznikiem. Także już zaczynają to być też na większą skalę uprawiane, nie? Bo po trosze to nam albo w Zagródce, albo kaj to sobie tam ktoś zasiął, ale tak żeby na wielki zbiór to się zaczyna. Tu my sobie na polu mamy zasiętą właśnie kukurydzę na ziarni, majs, która odmiana to jest uniwersalna, taki uprawiamy, bo nigdy nie wiemy, czy wszystko pójdzie na kiszonka, na futer do krów, czy też
coś zostanie na ziarni, ale tanom zostanie na ziarnie i będziemy to młócić, no ale dopiero jak łożdżeli. I co To z tego będzie kasza, ja? Albo Co z tego zrobią? Bo No, wiesz, ja się na tym nie znam. Cornflakesy, Aha, takie coś. albo futer do Aha. kur, Aha. albo do świń, albo do Aha. krów, albo do ludzi. Bo to większość gadzina je, nie ludzie, nie? Majsa. Większość na świecie je tak Zwierzyna, gadzina, jak tak jest, Miano- dobytek Ja, na futer, nie? ja. To jest roślina o ogromnym znaczeniu w rolnictwie, w hodowli, bo jest też zdarno, płynno. Tam to przyszło do Europy no już dość dawno, ale w ostatnich latach jest ogromny postęp hodowlany i oprócz tego, że klimat się nam troszkę zmienił i się jakby robi łatwiejszy do uprawy takich roślin nie z naszego z naszej strefy klimatycznej, to też to, że mamy no, możliwości, żeby to dożelało, nie? Czyli menu surowe, że tak powiem, warunki przyrodnicze. No to powoduje, że ludzie, widzieliście po drodze, jak my jechali, wiele tego jest zasiądź. Wierunym tego jest. No, a na To dodatek, wszędzie. to też jest dobre, bo to jest, no wiadomo, wymagające jak każda uprawa, ale jednak tako pewniejsze, jak jest woda. Bo woda to jest podstawa. Woda, jeszcze raz woda. Jak nie ma wody, to nie urośnie nic. A na wodę wpływ ma dużo czynników. Człowiek wbrew pozorom też tym co robi. Bo też żeście, jak żeście jechali, toście widzieli, jak się nam zmienia ta wieś. Tu my są genau w Boryni. I to jest taka dzielnica Jaszczymbia, Ja. no wiejsko, ale widzicie, Ale, tu jest ale je gruba, nie? nowych chałup, bo gruba, bo tu, a teraz majs nie widać tam, a widzicie, To wieża. mono tam podejdziemy, ja? my Będzie tam widać, my albo tam to... przejadymy koleni, Aha, a to chodźcie no tutaj kąsek, chociaż to nie wszystko nam zasłaniać teraz bo jakbyśmy się podziwali w prawo, to widzimy Borynio, a na prosto będziemy widzieć, nie będziemy widzieć, bo jest tam zarośnięte. po lewej, jako gruba była? To jest Zofiówka. Zofówka, aha. A Borynia? Nie widać. Borynio to jest tam. To jest to. Ja. Tam jest Zofiówka, a kąsek dalej jeszcze jakby się podzieli ten Pniówek. Aha, A jakby się jakby podskoczyli, ja? to będziemy widzieć Jankowice, Blicher. Aha. To już w Rybniku, To jest nie? PGG, to jest w Rybniku w Aha. Boguszowicach. Aha. No a Fez, jakbyśmy się wyspinali na ten maszt, to by ujrzeli Marcel i ono jeszcze kero inszą gruba, bo tu Aha. widać naokoło Tera grubo. dużo. Czyli to jest taki teren nie, no, z wielkim tym znaczeniem gospodarczym górnictwa. To się oczywiście zmieni, nie, bo to się wszystko mieni, niekiedy te gruby już są pozawierane. Tutaj też jakbyśmy się podziwali, no tak w tamtym kierunku północno-wschodnim, no to byśmy ujrzeli za tym laskiem zabudowania nieczynnej już kopalni świerklany, dawno zawrzytej, ona ani chyba nie fedrowała wcale, czyli była wbudowana pod hasłem ZMP, tam różne miała kopalniarzory, Aha. ale no nieczynno jedna z pierwszych zawrzytych. No, mocka tych grubów było. I to było w tak zwanym Rybnickim Okręgu Węglowym dość dużo, no część już wypadło. No ale tak jak wiadomo, ta uprawa, czy tam to rolnictwo, współpraca z przyrodą, ja to tak nazywam, dali mu znaczenie. Co prawie widzieliście też dużo się tu buduje, nie? Chałup takich do mieszkania, ludzie chcą mieszkać w swojej chałupce. No to też trzeba się nad tym dobrze zastanowić, czy to jest dobry kierunek, bo to no, jest taki rozlewanie się miast, to trzeba tak powiedzieć. Nie zawsze to jest, to ma dobre skutki, rodzi to dużo komplikacji, zabieramy przestrzeń, no ale trudno, tak czasami rozumiemy rozwój nie za dobrze, tak bych powiedział. W każdym razie, wracając do tego, co tu uprawiamy, to mamy tu właśnie ten majs na ziarno. Myślę, że zbierać to będziemy w listopadzie. Właśnie, bo tak widzę, przejeżdżą po żniwach, inkszych zbóż już nie ma, a majs wszędzie je. Znaczy niektóre już są zebrane, tak jak że ktoś widział, bo to tak po leku, nie? Bo to na kiszonka. Aha, na kiszonka to wytłumacz, po co się rozchodzi, bo wiesz, je laik w tej dziedzinie, je hop z miasta, no teraz kim mieszkam w Wyłaziskach, ale... Na futer z całych roślin, czyli jakby my zasznajdrowali całą roślina do kupy pospołu z ziarnem, z łodygą, z liściami,
to jest ta faza, że jeszcze idzie pazurem zrobibyć cecha, to jeszcze by nawet mogła trochę postoć. Wtedy ma najlepsze parametry do zbioru na kiszonka. Czyli my tak jak kapusta w beczce albo tam ogórki w krauzie, to kiszymy, przykrywamy to folią, żeby to nie dostawało luftu, wtedy się nie psuje. Po 6 tygodniach mamy futer jak marzenie. Aż wonią, no chyba, że się coś złego wydarzy, ale chodzi o to, żeby to było dobre. No i wtedy to dawamy bydłu, krowom, mlecznym, czy tam tym, co na mięso, powiem, roztomancie, bo to jest bardzo dobry futer, bardzo dobry. Trochę się zrobiło zima, ale mnie to w ogóle nie przeszkadza. Zaraz sam przyjdzie Janusz i wam powie coś ciekawego, a jo ida na lody Brawita. Pamiętajcie, i na podzim, i na zima, i na wiosna, i na lato lody Brawita są fest dobre. Lecę pokosztować. Janusz, opowiadaj. No, to jest jeden z naszych produktów, prawda? To już stało się taką ważną cechą naszego gospodarzenia. Tak, przy okazji gospodarstwa też postawiliśmy taki kiosk i tutaj ludzie przychodzą się poczęstować w sezonie, nie? Bo to jak jest ciepło, to szmak nie jednemu przyjdzie i też przyjdzie na lody do nas. Oprócz lodów też sprzedawamy inne produkty z mleka. To może podejdziemy tam i tak będzie lepiej. To tam idzie też dostać u nas. Mamy takich abonamentowych odbiorców, bym powiedział, jak mam na mleko, czyli ktoś się szteluje i się roz za tydzień, 2 razy za tydzień, albo tam wiele chce, se przychodzi i odbiera mleko, się tym częstuje. Mamy to dość praktyczne, bo tu w lodówce to stoi i on po robocie albo po drodze przychodzi i sobie bierze. Oprócz lodów też i mleka proponujemy jogurt. Wprowadziliśmy niedawno takie jogurty, czyli mleko fermentowane, tak? Z bakteriami, nie? Przerobione przez bakterie. Te dobre bakterie. Taki genau te, co mają zrobić sama pożyteczna robota. Też tak zwane bakterie probiotyczne, czyli te, co my potrzebujemy, żeby nasze jelita dobrze funkcjonowały, także polecam. Szczególnie teraz my dzisiaj kupimy, to już tam rychtuj. Cieszę się, bo mamy odmianę naturalną i mamy odmiany z sadem takim owocowym, taką kulturą bio tam. Chociaż jak to jest bio, no to... Jabłko, wiśnia, cynamon. Janusz, powiedz też, syry też macie, ja? Syry robimy okazjonalnie. Dzisiaj nie. Dzisiaj nie ma. Dzisiaj sam nie mam, dopiero będziemy robić, bo tak to się poskładało. Bo to zależy trochę od tego, jak jest sezon wysoki na lody, to patrzymy zrobić lody. Ja. Potrzebujemy świetlonka i mleka do tego. Jak zaś się troszkę sezon skończy, to zbywa mleka, no to przerobimy to na inne produkty. Ja. I tak to się kręci. Także zapraszamy, jakby jedno kiedy chciał, to a przyjmusz szmak, to zapraszam. Bo te lody tak samo mamy na gałki tutaj albo na biksy, jak tam kto chce. No i taki to wygląda. Dobra. Super! Janusz jedzie pierwszy raz chropokiem. Jakie wrażenia? Bardzo fajnie, bo powiem, że żałuję, że dopiero teraz takim autem się karmić, to trzeba zasłużyć. No, ty zasłużył. Pora osób już jechało. Proszę, jak się przejadę, wiecie, potem tam do Krzyżówki i nawrócę i pojedziemy na Biutki Salima, prawda? Nie. Po dojściu. Marzeniem Weroniki była rajza traktorem. I w końcu Janusz spełniał marzenia. Tak se jademy na szychta. Na pole. No, możemy podźwigać coś, nawet też coś przełożyć. No, pierwszy raz jada też traktorem. Znaczy... Nie no, powiem no... Wrażenia dla chopa z miasta. Ale to jest nowoczesny sprzęt, Jak naprawdę. zaprzągli jaki pług, prawo, większa maszyna, to by to było tak bardziej poznać ten urok, bo to zaczął szarpać, czaskać, prawda? A tak sobie jademy tak choćby autem, ale
to no, chodzi o to, żeby pokazać, nie? Przejechać Ja. i spełniać marzenia. Pierwszy raz za linkerem traktora, Janusz mnie tu instruuje co i jak. Teraz tak, przodek, No. normalnie sprzęgło, ja Możesz spuszczać sprzęgło, bo to możesz bez sprzęgła też puścić, ale na pierwszy raz polecamy ze sprzęgłem. Ani gazować bardzo nie musisz. Jedzie! I ty mogę puścić gaz i jedzie, nie? Ja. Po leku. Nie no fajnie, no tak jak w ciężarówce. Chociaż ciężarówką że też nie jechał jeszcze, ale... Wszystko przed tobą, tu stoi. Nie, ten ja. gaz. Sprzęgło. Sprzęgło i R. F, czyli na dół, na sam dół, ja? Puszczone sprzęgło. Zaglądamy też kajadymy. Zatkupać. Weronika pierwszy raz I to prowadzi zaraz traktor. I gorzej ode mnie, bo do zad... puścić sprzęgło całkowicie. Śmiało. Ja, on nie pojedzie za szybko. Nie, bo bez gazu jedziesz, nie? A, sorry, ale tak to... No i śmiało, i możesz dać gazu nawet troszeczkę. Nie za dużo. O, gotowo. Tam ci pokazujesz funk. Jedziesz To chyba 3,2 Aha. km na Jest. godzinę. O, Trochę. pieronie. To jest ten. Ale ten gaz to łapie fest. Weronika, jak wrażenia? Bardzo fajnie, wysoko się siedzi i spełniłam marzenie. To co my uprawiamy to jest jakby jedna sprawa, nie? Bo rolnictwo, no każde gospodarstwo jest trochę inaczej. Jedni Ja, sadzą ja. więcej kartofli, jedni Ja. jarzyn. To co jest potrzebne, co jest zbyt, no bo słuchajcie, no, za robota musi być zapłata. Ja, tak? jasne. To jest sposób na życie. No, te koszta cały czas mamy przed sobą i trzeba popłacić. W związku z czym to się robi po to, żeby coś z tego zostało. No i jak tam kto widzi, że zarobię na rapsie, no to sieje raps. Ktoś zarobi na majzie, to sieje majs, a ktoś na pietruszce albo na rekwi. A to nie macie Mareksiów, W ani zagródce. większych. My mamy na do siebie zagródce, idą. ja tyle co tam na swojej, Ja. bo no to zaś trzeba Tomaty mieć też, ja. dość do dużo siebie. roboty, właśnie flegowanie, bo to wiecie co, no to na obrazku fajnie wygląda, ale się trzeba schylić ku No ja. każdej flance trzeba się schylić A parę razy. człowiek coraz starszy, nie? To swoją drogą dzięki. No ale z czasu nie ocyganiemy, Ja, nie? ja. Nie, ale to się rozchodzi o to, że no, kto tam co poradzi i co komu wychodzi, to ciktuje, Ja. uprawia i rychtuje na rynek. Prawda? No, jak to też z tym rynkiem wygląda jest różnie, bo no, teoretycznie mamy tu blisko, dużo odbiorców, ale nie zawsze to jest takie proste, no bo ludzie jednak lecą też w wielkiej części do dyskontów teraz. No ja. No ale Ja tak samo. ale tak to wygląda, że te rolnictwo u nas na szczęście jeszcze jakoś tam funguje, bo jest też grupa tych, co się im to podoba, i tam i nowinki jakieś wprowadzają, choćby soja teraz się robi popularna. No ja. Wege, nie? Wszystko. To też tak jest, no bo to taki, to też, no, to co się jakby naokoło nas dzieje, zmiany trochę w klimacie, prawda? To Ja. też umożliwia, że te rośliny z innych stref klimatycznych dłużej mogą u nas rosnąć Wegetacją, i nie? to się zmienia. No ale to są takie właśnie też nowe pomysły na to, z czym mamy do czynienia. Oczywiście bardzo dużo jest takiego, nad czym poleja, takiego podzmianu zbożowe ugór budowlane, prawda? Bo to tak bez głowy, ale mam nadzieję, że się kiedyś opamiętamy i to nie będzie nasz główny problem, bo to jest groźne. No a my tu gospodarujemy cały czas w otoczeniu tego przemysłu, górnictwa. Tam Landschaftna widzimy- gruba. To jest Ja, drzewka? to jest Jasmos, gruba Jasmos. Jaszczebie Moszczenica. Ja. Tam żeśmy dodali praporynio, Ja. tam Zofiówka. To już my dodali, ja. Na drugiej stronie będziemy widzieli właśnie Marcel, Ima tak Ja. zwana. No a między tym ta uprawa. I to ci jest ludzie żyją. taki górnośląski landschaft, nie? Chyba Tu taki gruby, klasyczny ten, powiedzieć, tak? a tu pola, nie? Tak jest. No Uprawy. i osiedla ludzie prawie Ja, mieszkają ja, przy ja. temu. Gospodarzom robią wiele idzie. No i tak sobie każdy radzi. Myślę, że dobrze, że to się jeszcze ludziom chce, bo to jest rodowa nadzieja na przyszłość. Dobre, to ja Janusz dziękuję Ci za dzisiaj, że się mógł trafić z takim Wielkim Ślązokiem. Jeszcze drugi Wielki Ślązok był, ale już pojechał Paweł Polok. No i myślę, że jeszcze kiedyś tu zawitamy do Witów
Jak Tak będziemy tu o Krysie Wodzisławskim coś kręcić, może na bezrok, to tu będziemy. I przyjdźcie tu na lody, może macie blisko, na jogurty, na mleko, żeby czerpać to z tego, co nam zwierzyna daje, to co ziemia daje, natura. Tak jest. No i tyle. Dzięki serdeczne, żeście przyjechali. Życzę, Sebastian, wszystkiego dobrego w tym propagowaniu Tobie. Śląska. Bo ty propagujesz. Dobrze Od wychodzi. Ja dopiero Także- zaczynam. Ale Paru dobrze, miesięcy. Dobrze, że są takie pomysły i chęci, także wszystkiego dobrego. Dziękuję. Niech się darzy. Chowcie się, Pirsk.